Cronaca de Giba. At depi scontai 7 annus de presoni e pagai 3.900 € de multa Antiogu Ucheddu, 45 annus de Giba, bagadiu, desempreadu e cun precedentes in meda. A s'omini ant arrestadu a pustis de una circa is carabineris de Carbonia, ca imputadu de abusu in famiglia, profettu non legittimu, disincuru de sa famiglia, possessu e vendita de droga, furriadu pro grai po dai donada a pippius. E totu custu cumittiu intre su mese 'idas de su 2008 e s'augustu de su 2009. A s'omini ci dant lompiu in sa presoni pro reatu minoris de uda. ASL, una scetti di Ariseru e lei. Di Naranta Asur, sienda sanitaria unica regionale e di Arisera Mericeddu e lei approvata in Consiglio. De su mese Argiolas 2016 sa Sardigna attenni una ASL sola. E intre 30 disi de entrare in vigore sa lei, sa giunta depita adottare un decreto de lei organico in cui capi su nascimento de s'Asur. È possibile che su DDL confirmi in ogni maniera i due aziende ospedaleras universitarias, s'azienda Abruzzo e sa di appreto sanitario Areus, in Tamisi che antaisi sperdias i sotto ASL de su logo. Eus pediu ai cittadinos unu sacrifiziu po unu tempus e scetti is categorias chi lu podint aguantai, però teneus finas su doveri de rappresentare s'intentu nostru de bessì de custa situazione e cumbidare unu mellu serviziu ai cittadinus nostros. Dannau su presidente Franciscu Pigliaru cumentende s'approvada de sa lei. Di boleus bessì de custa situazione de gastu troppu mannu e de serviziu chi non andant bene po' i cittadinus, at ispricadu su governadore. Unu des problemas chi sa sanidade attento in custos annos est istetu diffattis su de ndiparzire troppu su governu, a nau Pigliaru, in modu ad unu puntu de attoviu rappresentadu de sa ASL unica, con una data de referenzia po fai partire custa struttura de importu chi at a governare sa sanidade. A parri de s'assessore a sa sanidade Luisu Arro, d'ogna euro chi eus pediu ai cittadinus at a servire po assegurai seguresa e attuliu. Pranus perdita de amiantu, s'isula tenit in moio unu pranu regionale de amparu, desattoscus perdita e bonifica de s'ambienti, po su chi pertocca su periculu chi ndi lompit de s'amiantu. Sa NOA dat isparzinada a Sansa. Sa giunta regionale at approvadu su pranu basciu proponimentu de s'assessore a sa defensa de s'ambienti Donatella Spano, paris a s'assessore a sa sanidade Luisu Arro. Po sa primu borta sa Sardigna and abogadu unu pranu po s'amiantu chi immoe depeus furriare esecutivu, a nau s'assessora Spano. Su rappresentanti de s'esecutivu Pigliaru ha posto a notu in chi resursas po ponnere in atu su pranu las eus giai postas in su proponimentu de accordiu po su Sud. Po cumprisa ficcu pigaus cun su pranu, in prus de affortiare sentu dei situs po sighire cun sa bonifica, tentu in contu s'informu de su pubblicu e sa formada de is operadoris po chi pongant in attu in sa manera deppia sas perdidas de sas refudos. Ad a sighire sa billa sanitaria de ex aparaus assegurada de donnia serviziu presal de is ASL. Segundu sa prioridade de fainas s'ant defini tempus e maneras po i fainas de bonifica e perdida de su materiali in cui capit amiantu, fattas de publicus o privaus chi siant. E po accabai, do at s'inzillesa in fainas po ndi bogai cantidadi pitticheddas de amiantu dei domus zivilis. Cinema dinai de sa regioni. De sa giunta regionale indi lompi prus de 1 milione de euro po finanziare i produsidas cinematograficas chi avvalorint sa cultura sarda. Sa delibera est approvada sa giunta basciu proponimentu de s'assessora a sa cultura Claudia Firino. A pesai de su trumentu e is acontessit legali no dias, affirma s'assessora, seus arrennescios ancilompi a cumpridura custu bandu, donende rispostas de importu a una banda in sa chi creus meda e po chi de su 2010 no amus pubblicadu bandus, in particolari po su chi pertocca sa coprodusida de longometraggius. In previsura prus de 1 milione de euro chi ant essi parzius intre is primu 4 progettos in graduatoria. Custu ca, ha precisadu Claudia Firino, toccat a donare a donniunu unu tanti chi non sia prus pagu meda de cantu necessariu a produrre su film in treu. Coru gospel a giro, de Carbonia abita Massaggio, passende Insignia, Tattari e Badermosa, desembarcant in s'isula i Stony Washington Gospel Singers,
posta de 13 edizioni de Gospel Explosion, de su 25 a su 29 de su mese idas, su gruppo da Cruciai sa Sardigna in unu giru de 5 firmadas chi at a conbidare una paschixedda de emozionis e musica de calidadi. Sa Ressinna, cun sa ghia artistica de Giovanni Melisi e concordada de sa sozioculturali, progetto Evoluzioni, cun su contributo de sa Regione Autonoma de Sardigna e de sa Fundazione Banco de Sardigna. Occannu puru, nosu de Canali 40 si disigiaus de passare una paschixedda bona e un annu nou comenti totus boleisi.